kudala nisiza ndide ndafika, kudala ningiqinisa ndide ndazihambela. Ndiyabulisa, ndiyakhahlela xa ndisenze njalo. Igama lam ndingu-Ongeziwe Bolisi, nqarhwane uziduli uhlabelayo umqozo. Esi sisikhululo senu, Inyathi legend. Apha we are who we are because of them. Asingabo esingabo ngenxa yethu. Apha siyakholwa, siyanqala ukuba singabo esingabo ngenxa yabo bayihambileyo le ndlela. Sizababiza babe lapha nathi abo bayihambileyo le ndlela. Iimfundimani zethu, ababhala abangamagqala, iinkcubabuchopho zibe lapha, zibuye ziqhwabe, zibuye zigxeke apho kufuneke zigxeke khona ukuze sibe sisizwe esoyisayo. Ndatsho ndakhumbula incwadi kaDr. Duka ethi isihobe seAfrika entsha. Uthi xa ithetha ngesizwe esoyisayo kwisitanza sesibini, uthi isizwe esoyisayo asikulahli kumgqomo wenkumbulo zembali zayizolo ukwakha inzinzwa zezikumkani, kodwa siyakuthatha sikusebenzise njengezitena zokwakha umqondo omtsha. Abuyathi uMabonga, asikwazi ukubheka phambili sakhe into entsha singathathanga ulwazi oludala sidibanise nokukutsha. Abuyathi uDr. Duka kwisitanza sesithathu, isizwe esoyisayo sizixabisile iingqondi zaso ziyalingana kuso, ngqondi nganye iyazikhuphela kwisizwe saso. Xa ndiphethayo uthi ubhisithole incwadi isibane, kuyasa kuyakhanya kumzontsundu. Kungoko kulungile ukuhleka nabantu, uzakhela isihlobo, udibaniselane ngengqondo nangamava kuze zithi zonke inhliziyo ezifunayo zifumane. Kuba ndiyakholwa zikho inhliziyo ezinxaniweyo ezifunayo zababhali, okanye zikho inhliziyo ezifunayo ezinxamnye nokubhala. Kungakho ndizawabisa la magqala abe lapha etshashalazini, asiphokozele ulwazi namava. Andisibabize ngamagama, uzawuzibonela wena. Hlala nje ubekho, ubuze, ufunde, kuba ekubuzeni kukhona ukukhula. Bantakwethu, ndiyabulela.